Salgio kattabian. Da·o chinga Ride Fair-ko start ka·enga, Muhammad-ni. Muhammad-ni Ride Fair-ko start ka·enga. Dari da·o chinga Amarpur-ni re·enga. Chingki re·enga Ride Fair bike-ko. Dari start ka·enga. Ia chim ka·enga. Oke, na·ko sila namai dok. Bokti donga. Da·o Amarpur-na sokbajok chinga. Muhammad-ni start ka·bai, da·o Amarpur-na napchenga. Aro first time da·osa. Da·o ino chinga Mass Prayer dakna am·enga. Mass Prayer dakembani, da·o ino chinga ride ka·taigen. Muhammad-ni sokbaembani chinga ino da·o Mass Prayer ka·e Muhammad-chi skang bajok. Amarpur Baptist Church. Mass Prayer ka·enga, ia Pamora donga. Hi. Muhammad-ni start ka·baimna chinga Amarpur donga. Da·o chinga ride ka·enga, Mass Prayer ka·enga. Ia bang·a ino dia. Muhammad-ni leader-rang. Dari ian Nowdam gilja nok. Da·o chinga prayer ka·gnok. Jok. Aba da·osa nika. Iarang jaman batgipa iarang. Ning ama? Well, safety first na ko ko scram na. Ningje, ningje. Aro? Kana nani re dong jo. Oh, gilja kamano ji ko. Ka·ba, ka·sim ka·ba. Wakso. Wakso. Arako? Wakso asmama? Da·o Wakso a·simana sokbaha. Baitaba song ong·enjokmo, an·ching song 15 gapama? Song 10. Amo 10 ong·aha. Oh, iara 10-gipara. Da·o chinga iano prayer ka·na am·enga. Iani jam donga, haleluya. Salgio katchabeani, salgio katchabeani, salgio katchabeani rang donga. Ayo,